Ngenda kumubwira yuko naronse umushitsi aza kuba ngaho indwi 2 kugira ngo nawe nyine abinyemerere. Sinashoka ndagushira ngaha mu nzu, hanyuma uce uguma uko nyene atabizi. Vyiza ni kumubwira kwanza, aca arabizagira na wene. Oya, ntaco, je nibaza yuko ico cyumvikana, kubibwira ni byiza. Hama ntacyo, uzoraba kuno akarere kazoba kifashe, hama tuzokwipanga bien. Reka bijya byose birashoboka. Nyata byose ni Imana gusa. Kwitega Uhoraho nta kindi. Basi. Hanyuma urarelaxinga ngaha, ndaje. Sawa sawa. Salmani kweli ngiye kuba muri ghetto mu kanwa kiwe. Ubuzima ni katihabwa kabisa. Ndasubiye mu ghetto, umunyeshuri wo muri internat. Beza rero, ndakubwira ikintu nashaka kubaza: ni ibiki biri hagati yawe Zainab? Ibyo bintu numva ni ibiki? Wumva ingorane iri hagati y'ije na Zainab, ngo ni kubera ngo nabandanye mvugana na Nuzenya na Dura, urya mugabo wiwe. Urumva, kuko je Dura ni mugenzi wanje, urumva arantelefona, tukaganira, tukavugana, akampa ama conseils. Je rero naba ndamubwira, je Dura nta na kimwe kiri hagati ya je na Dura, je mpora mvugana nawe nyene nk'umugenzi. Gutega muhungu wanje. Amahoro mzee, ni sawa, genda aho ndashima. Basha, ndabona ngaha mu nzu iwacu ikintu cyose kirakwiye. None Ibintu mwe sinababwiye nti aha anye ntacyo muzobura, vyo kurya birahari, ibintu byose biriho, ico mukenera cyose, gusa mwebwe nukumbwira. Basha. Mwana, ndabona ari sawa n'ukuri. Ukuntu nabibonye ni ukuri, maze iminsi ngendura inzu buhoro buhoro ahantu hose, byose ndaraba nta na kimwe, nta na nsanga kimwe. Nta kintu na kimwe kabisa basigaje. Oya, je Iyi nzu je nashimye kweli, nashimye kabisa. Urabona kuyituzanamo ngo tumufashe kuyibamwo biraryoshe. Ariko habuze ikintu Inzu kimwe. ni nini. Be mzee, wewe na nakwerese ingene bakoresha telefone, uzahora bimenye. Kera waragize icyo umara. Jewe nagenda. Ubu na bya bindi byose mpuzamakungu ndabona byose. Umuraba narakwerese ingene winjira muri narijya YouTube. Facebook, WhatsApp, erega. Ubu ni sawa Ni ngira. hatari yewe. Aho ni byiza cyane. None naho turyohewe, mbona hameze neza, ati, hari ikintu kimwe gusa kibuze. Raba uriko urakura kandi. Icyo kintu kibuze ni giki? Arandiye akara. Dukeneye ishurwe ryo mu nzu, hamwe twinjira tugatwenga twese, dufise akanyamuneza. Ishurwe ryo mu nzu? Ntumva ico arico. None ga mzee, nje mbona inzu imeze neza. Emwe. Hariya muri kajya gakoridoro amashurwe arahari, narayateye aha kuri aka kajarida inyuma. Hari ishurwe risumba ayandi Aho mashurwe nari nzi ko yose. wakuze. Ah, wapi. Ishurwe risumba ayandi mashurwe yose iyo Mumbwirire. riri mu Mumbwirire. nzu, abantu bose bagatwenga. Umuco w'inzu. Neza cyane. Kandi n'ishurwe ry'iwawe wewe, si ishurwe rya mutama kandi si gwanje, reka ni ishurwe Erega mama, ry'iwawe. udatomoye we, ingorane yanyu muvuga ibintu byose mubishyira mu migani, mukabigumizamo. Erega turabarundi. None ushaka tuvuga nk'abanyamahanga? Turabarundi, twoca tuvuga duporomoka gusa nk'abakuru. Ishurwe. Tuvuge Reka basi akanyamuneza ndagutomore. basi Reka ndagutomore. ku mutima wawe. Mutareka na mutomo. Erega mzee, je akanyamuneza ndagafise. Umviriza ndakubarira. Amahera ndi nayo, je mfise amahera, burya ndaryoherwa cyane. Umviriza ndakubarira. Inoti mzee. None nawe uyafise, uronye uryoherwa cyo kimwe je nawe ngende turyohewe. Oya. Hari ikintu kibuze. Mwe Urabona ukubafu kwanje ko mwari imyunyu Urabona ukubafu myinshi. kwanje ikintu Mwe mwari imyunyu myinshi, murya amasukari menshi. Wewe rero mu ncamake, Ego. ntitugire nk'abagamba, twebwe tugira pu ko turababo uza n'umukenyezi bigezeho ibyo kurongora. Urumva. Nivyo rero we ntavyatahura nimba ari kubera ivyo ivyamubayeko kwa Dura nyene, ukuntu yahukanye nabi, agenda uko bamufatanye ndibaza ko wavyumvise na wa muhungu, wa mugabo bahora bakundana, nimba yitwa Sari, nimba ari inde, sinzi. Je nibaza ko ari ivyo. Veza rero ndakubwira, urabona Dura ni umugabo wa mwene wanyu. Burya baca umugani mu Kirundi ngaho kaciye ntihaca urwanko, niko bazabivuga, sivyo? Au fait rero wewe yamaze kukubona muri ko muravugana abakobwa, urazi ivy'abakobwa, ntashobora kubona ko muriko muravugana bisanzwe. Turavye nk'uko isi y'ubu yaheze, usanga utunze umukobwa nko mu nzu mubana, ugasanga yasimbiye ku mugabo wawe, Bazi ivyo bintu kenshi vyama vyabaye. Harya urabona n'ishavu asanzwe yifitiye, z'ivyamubayeko, Harya burya umuntu hari igihe akora ibintu akaza kurokreta mu nyuma, uba aricuza, yaca yumva jalousie yuko umwe muriko muravugana, agaca yumva yuko menga we ni wowe ugomba kubana na Dura. None ko atamukunda, nje sinumva iyo jalousie. Ntamukunda Dura, nta kare ntiyamukunda. Ninde adakunda uyundi? Ntuzenya Zainabu. Zainabu niwe adakunda Dura? Eh. Nivyo muga None ipfu jalousie heryama ni ipfu heryamaho. Ico no guhanura rero wewe, Dura arakumwe mworikana nawe, ureke kuvugana nawe kugira iki woroshe ibintu, sivyo? Ibintu vy'induru biveho mu muryango. Niyamwiyankira ntavuge ngo niwe ego, mu nyuma ariko azoca avuga ngo niwe ngo niwe watumye amwaka. None wabaza abantu ko batabura ivyo Ariko bihinguza si jewe. ngo niwe wamwahukanishije mu rugo, ngo niwe ngo watumye umugabo we bapfa. None nije nahamagaye urya Sarifu baryamane hariya iwe. None uwigenza arabura ivyo yigenza. Erega abantu ntibumva kimwe, ejo bazovuga ko ariwe wamwahukanishije kandi atari wewe. Urumva ivyo- Nukagira bose barabimenye, ko benshi barabimenye, nukagira bose hariho abazokumva ivy'iwawe, abandi bumva ivy'uriya, bamwe birirwa baragusiba ngo watwaye umugabo wa mwene wanyu kandi atari wewe. Wegenda ubwire Dura ati vraiment nivyo, ntaco dupfa, twabanye neza, nta ngorane, Sivyo? Mugabo ibintu vy'akamenyero tubihagarike, duhuye mw'ibarabara bite, ubundi bite, turengane. Anduduriye ko ntabyo kuvuga ngo njije ye utuzanire mukazana ngaha. Ico kibazo mutama. Yego. Ico kibazo nukuri jewe ubu aho ngejeje ndacavyiga. Urabona ko ubwa mbere naguye habi kandi murabizi amakuba naronse, ingorane naciyemo, ibibazo byose natewe na kirya kinyenzima kwako ca Zainabu, ukuri vyangeza aha. Rero sinoshuka gusa nja kurondera ngo ndiko ndatora uwundi mugore ntaratohoza neza, maze nshishoze neza, menye nti ngiye aha ntoye uyu tuzobana uko. Ega, aho ni Rero mzee. ni byiza. Erega Ndacavyiga. Ni byiza, birumvikana. Kuvyiga ndacumva kandi sinabikwankiye. Je ngire ndakubaze, uribuka we turiko turakubwira ujya mwana w'umukobwa jya kumutwereka, uribuka neza ko yakwankiye yuko tuduga iwabo, ko tuja iwabo? Yaravyanse, turamubwira pfuma umuzana basi natwege tumubone, vyarakunaniye kumuzana. Oya, ntivyananiye mama. Bukeye kabiri twumvise muri kumwe. Harya siwe, harya nari narazimiye, harya nari naguye None si mu uko? kinogo. Wari warariye jondama. Umve rero mwana, ndakubarira. Wewe Mubwire twumve. Utaraza jewe nari ngana mutamasi yarari, je ndabonye umwana w'umukobwa araje arandamutsa, arinjira muri iyi nzu, ndabona neza ko ari umwana ahamenyereye kabisa. Umukobwa yinjira? Ahejeje yinjira mu byumba, arakubura ahantu hose, Erega aragira mama, isuku, mwebwe rero. ivyomba aroza, ibyo ibintu byose arakora. Haheze umwanya niho wewe waciyuza nurya mukobwa mwari kumwe mu mwanya. Je nari nagize ubwoba, aho i Bujumbura ubusuma ni bwinshi. Wo mutaravye neza umuntu arashobora kuza ngaha akigira nk'uhamenyereye. Nari ngize ubwoba. Oya, nujya nyene umwe avuye ngaha. Ah, okay. Ujya mwana naravye ndabona ko ari umwana w'i Bujumbura, umwana w'i Bujumbura agifata umukubuzo, agikora mu nzu, acoza isahane, akigira gute. Ndabye mbona ari umwana yarezwe, umwana mwiza, ndabye mu maso reka ndabona abuzukuru ko boza ari bo kabisa. Basha. None Reka naje burya namubonye. wewe umwiyumvira kwiki ko Namubonye. namubonye ngo Erega aramenyereye ngaha? Ujya mukobwa Ni keza ndetse gose. Ntawuri nyene mutamumenye. Ujya mukobwa ni umukobwa wa mutama. Ujya muzehe Kaburungu nimba ari Alfred, Kaburungu, Alfred. Alfred nimba ari Ni Alfred, ujya twariganye. Yabitubwiye. Niwe se wiwe. Kandi ujya mukobwa rero, ikindi kintu mutamenye, burya ujya mukobwa ni muvyara wa Zainabu wahoze ari umugore wanje. Reka ndakubwira ikintu kimwe, ndakwibutsa ikintu kimwe. Hariho Abarundi baravuga ngo buzire ndabwirire. Ujya ni muvyara wa Zainabu. Zainaba yarabuzize, ujya arashobora kuburya. Hajya rero ntubona ujya munsi yaravuye ahaga mama? Ujya munsi uvuga ko wamusanze yakoze nyene utuntu. Twari kumwe ngaha, bikora byose ndaha. Hajya yari yaje kunyihaniza yuko ko ntomutelefone, ko ntomwandikira message, aho ko yani ntihagire ikintu na kimwe n'imigenderanire hagati yacu ndayihagarike. Nivyo yari yaje kumbwira. Hajya yavuye aha numva umutima ugomba umeneke nyene. Ariko nawe wari umusanzu wamushize kwa agatima. Ujya yo. Yo, wari wamukunze. Yaranse burundu. Yarankubise ipoto. Oya mwana, umviriza, ntucike intege, umirako. Niyo kwemera naragerageje, ndamudushimwe, ndamusohokana, ndamutwara ahatandukanye, za beach, za hehe, turya inyama kwa ndaranga kabisa. Umviriza rero mwana. Ndafukama, ndakorora bose. Umviriza ndakubwiye. Ninge muta ujya n'umwana rero uca wumva rero umwana yarezwe. Yambwiye yuko ushobora kuba yanse kuba icyo bita bagateranya muryango. Chumva kubitoyema yambwiye ati ntigikunda yuko twobana cyangwa ngo tuje mu yani untore kuba umugore wawe. Zainabu tubana hake babana na Zainabu niho nihaba baba hamwe mu nzimwe. Umuryango urumva umwana yarezwe ngena ameze. Iki gifagundu cha Zainabu yo gituma gipfira hiyo nkaca nitorera kajya gakoko. Umva ndakubwire mwana wanje, ntiwihebure. Cyane ko ndiyumvira ngande ko nteka imitwe. Hari kintu niyumviye. Kandi ikintu gikomeye, mbega ujya mugore umwisi Rashidi, urabona? Umwisi Rashidi wa Mutama yaratunze. Sujya Mutama yarafise mama yani imirima hariya y'imiceri, amararo menshi. Urabona ujya mugore wiwe, urazi ngene yitwa? Ni Nisha ninde? Wewe wibuka? Chamwibukaga uwo nibuka. Ubwo si Zarina, ni Zarina. Ambari Shemusa, ambari mwe. Oya ni Zarina. Oya wowe kuvuga ni Zarina, umugore wiwe, umukobwa. Apana umwe wa umugore yarongoga kabiri. Wiwe. Umugore wiwe. Zarina. Umukobwa wiwe yitwa ndi Zarina. Oya umugore wiwe mwarongoye. Amukuye hari iwacu no yitwa Zarina. Hanyuma umukobwa wiwe aho. Umukobwa wa Rashid nawe yitwa nde? Shemusa. Nani yitwa Sharifa. Ntaco. Nivyo vyo kubera byiza. Kugira ngo wirinde urazi kujya ameze nk'umusatsi. Ivyo nanjye nari navyiyumviye. Nari navyiyumvire gusa je sintahura kubera iki aguma avuga amajambo menshi mu rupango hose, aguma avuga. Erega yarahiriwe. Nimara kafise ibibazo nawe nyene. Je nangorane mfise kandi kubana neza n'umuryango kuko urumva na mama barumvikana na Zainabu. Urumva kirese gusa mu nyuma Zainabu avuye iwiwe, urumva haciye ingorane hagati ya mama na Zainabu. Kuri mugabo Zainabu atanguye ingorane nkizo, atanguye kuvuga na mama nacu atangura kuvuga. Umvise bose batanguye kuvuga rero je nani jambo ngira nca ninumira. Warabibonye agakobwa gatekereje gatekanye keza k'indero, uriko uravyumva. Kandi burya wanasemaga mu Kiswahili hivi, mti mwenye matunda mazuri uzowe kupigwa majiwe. Uriko uravyumva, nta uvugisha ukuri nimwe yigera yemegwa. Uzurabika inyuma, iyo uvuze ikinyoma niho binyaruka kumva. Mugo uvuze ukuri kenshi ntibakunda kukwemera. Mugaje cyo no guhanura impanuro ndaguhaye nanje nka mukuru, ndabivuge yuko ndagufate nka mutoya wanje ko ndi mukuru wawe, sivyo? Impanuro ndaguhaye rabukungene bubwira dura ati kabisa jewe ntitwankanye, sivyo? Ubwimenyerano yo guma dutelefonana canke turamukanya mwerabara nkuko benga turaziranye bya cyane, tubireke. Uracari muto, ntuzohave wiburira n'umugabo ngo urindaya ngo ugendana n'umugabo wa mwene wanyu, sivyo? Kandi ataburayo ufise, sivyo? Yego. Nico kintu mbona vraiment no guhanura, nico kintu naguhamagariye ndayikubaze, kuko ejo bundi yaraje ngaha atangura kumbwira ngo Zainabu ngo Zainabu ngo ntabwo no kubishiranya karabana ngo Shemusa yananiye. Ngo baravugana ngo nadura ku telefone bukarinda buca ngo turavugana bya hehe ngo buri kanya ngo bamuvugana ngo imva byamurambiye iki, ngabona yuko wewe hari imbungamizi bazanye hagati na hagati. Ndavuga ati ujya mwana kameze neza gaye mujya mukobwa katari bigiwe byagenze gute. Umunsi rero niho navuze ati reka ndaguhamagare uze tuyage tuvugane ico kintu. Ureke bipfira ivy'iwabo wewe ntibazovuge ko ari wowe uri batera izirya ngorane. Uburaya bwiwe umureke wenyine agira uburaya kubwiwe, si ntuzugwe mu mporero mu bintu utazi. Yego nabyumvise. Aho rero ndakeka woza nkariya tugasangira n'icayi nari nagiteguye, ngo dusangire icayi. Ndarushe basi. Ejo namwe ku kazi. Wewe numva narushe simo kubwira. Ah, pole sana kweli. Yataye kabisa. Uramutse. Uramubona? Sharifa ego. Ntuzi ko tamugaba afise. Wa mukobwa arongowe, wa mugabo ataye Zarina nyene hari iwacu. Wa mugabo yita gute? Sawa. Ngo yitwa Saraki. Ndani ujya muhungu ndamwibuka kera yambwiye. We biri kunzira. Muri Saraki biri kunzira. Yitwa Saramana, Saramana. Opo. Jaje ndamwibuka kera. Biri kunzira. Hariganye. Biri kunzira. Yitwa biri kunzira iwacu nibyo. Yari biri kunzira. Umviriza rero ndakubwira. Sharifa. Mzee. Sharifa kweli. Bonye ivyo yaciyemo mu buzima. Nujya mugabo wiwe amakuru natohoje nkumva. Asha sindavyibaza. Ko yokwemerera. Mwana. Reka bavuga ngo witarabona iseri haha. Ukuvuga yuko ujya yararonse amakuba menshi. Nawe wahuye n'amakuba menshi. Kandi amakuba asa. Kandi mwicaranye mukavugana amakuba ujya mwohava musanga mubaye abagenzi hama mugeheraho. Ujya sindavyibaza. Nimba Shemu Science ya Sharifa niwe yokwemera. Ukwimuyegereza kwanza. We nicyo kimuzokwa mugira ingorane. Ubanza ukamuyegereza, ukamubaza amakuru, akakubwira inkuru. Ukamenyera. Ukamuyegereza gute? Tumenyeranye umva. Mumenyeranye. Muzomenyerana gutya. Reka ndaguha umuco. Wewe Zarina murazinanye. None ndi twabana ku gasozi. Zarina ntumuzi. Zarina nakuzi. Ntiyarongowe kwa Rashidi akuzi wewe. Sivyo? Wewe uzogende nkugiye gutemberera Zarina. Sivyo? Hama muvugane na Zarina. Rero niwa muvugana n'ujya mugore Zarina uzumubaze aho ujya mukobwa wabo akorera. Ega mama, ivyo hakorera twama duhura mu manama mu bintu vy'amashira hamwe ama. Numva bitoroshe. Yo arima akimbura imiceri ama. None sishobora ngo ndamwegere ngo ndamuvugishe. Ntubona umubonye vraiment n'umukobwa yiyubaha n'umukobwa ari serieze. Ujya nyene yiyubaha. Ujya yiyubaha nawe ugenda wiyubashe. Ugenda uri umusazi. Ugenda wiyubashe mugatera mbega bitega mukona amahoro gamufaso. Iraza uwo musi ugahita. Ugatera byare ukimenyereza. Mbega namahoro murakomeye buhoro buhoro. Utijya ujya nshinga kunywa agafana ntiwazana ugura agafana ukunye. Buhoro buhoro hamukazotebaho mubaza ibyo ukeneye muramaze kubo ariko wa mwana wo kandi wa mugisagara. Mama je sindabijeje ko ujya uranzi so wari karandesha ibintu yankoreye. Ega mwe kera reka usanga byari bigoye akuririmbira akaririmba urukundo. None ubu iwacu malaika nta yahonyora nakupenda malaika turirimbo nk'utwo reka nakubwira iwacu nta muhungu n'umwe yahonyora kwera ukuntu sinashaka kumubwira muhungu barakarama ariko yaratevye arandonka. Rero jya kugugu nigufa urihere hajya nyene hagumye uhera hagumye ubu ushira kwa amenyo utete nzogerageza niya nkubita ipoto niya nkubita ipoto mzee oya ivyo kuzana umukenyezi muvuga ngo yishurwe ngo ibiki na poto jenda ico kibazo rero uzombwire nzogufasha uyu mupfasoni wanje ariwe mama wawe azokigufashako umva no mu mutwe vyanse kweli gusa nzogerageza sindabijeje yuko azokwemera. Wewe ntacyo wowe uragerageza muzombwira. Wewe genda uruhuke niba urushe uruhuke hanyuma. Oya zombwira byanse numve ngere byanse. Oya tuzogerageza. Ujya mukobwa burya abuze umugabo yari umwubatsi. Ujya mugabo wewe yari umunyamanyanga cyane. Yari murya. Ntuzi ko yari mugenzi wawe. Kuko umugabo yasize ataye. Umugore n'abana ngo agiye mu gisagara guhumba no gutunga hataragera. Agaca n'umugore we agacamuta. Yashaka gutunga kare. Yarihuse. Mwene Imana yaramurinze. Yarihuse, Imana yaciye imuhana. Ujya n'ubu aracahanwa. Imana itamugarukiye adafukamye ngo asabe ikigomba. Sinzi n'ivyiwe, sinzi n'iyaherereye, sinzi n'ivyo arimo ubu. Ubu azoba amayibo, Igihe cyinshi atawe mbona. None yuzi ko sebukwe yamwirukanye. Ego waba usanga ari mu gasho. Eho umuntu umubuze muri circulation. Aha mu gisagara. Murondera mu gasho nta handi. Mwana wewe Mama reka genda uhuke. Kora ivyo ndakubariye. Muraraba hariho imfungurwa hariya mu manani. Nta ngorane ndafungura. Mutaba turafungura. Oya, wenda zikoma barakarigwa n'inzara. Uyu ashonje atangura gukorora amosozi nk'umwana muto. Uyo. So nuko oya na. Uyu aramba hafi. Uyu aramba hafi kuyeri. Kijya kinura gitonye. Ujya mukobwa wa Rashidi burya n'umugore. Yamize umugabo ariko guhura ngo nabiri ku nzira yahuye. Ujya mukobwa wa Rashidi ni umwana mwiza cyane. Yabuze gusa aho baza harongoko. Ujya n'umwubatsi, ujya aritonda, ujya urabona ko nawe se yaratunze itunga rya se n'iryatuma yishima ku bantu, ujya ari umwana kabisa. Ujya mukwe wo ku ndaro nawe akaza yigira inzu y'amabuye. Uri cyo yarose. Uraziga muta. Umbiriza ndakubari. Wewe umugabo umuhungu wawe. Wewe gumako. Neza cyane. Ubwira umuhungu yumireka. Ego. Reka nakurondera utwurya. Ndabira. Ibanga ridasanzwe. Mbega birikunze kata amazi mbora uravoma amazi uyavoma ryari nkava n'ubugari bomba ko hataragera kuvoma amazi uvoma ryari ariyo make namaze kuvoma mugabo umwanya hajya murajya amabido harimwo amazi harimo nandi ndashyize mu nzu reko mbona ata amazi arimo harimo make mugabo uraza amahera yandika kuri irya konteri ndabizi irya konteri yandika amazi menshi mugabo ukamugeza sayizi utaraheza kuvoma amazi n'aya matara urabona amatara ingene amatara yama yaka ku murango amatara ntimuyazimya oya twibagiye gatoyi mama mujyama imisozi amatara ku murango akama yaka ibyo bintu jewe sinabishaka rero ndabizi we Bosco zimya iryo tara we Bosco zimya amahera turiha kuri residence nuko turabizi mama nuko utazi ngene amahera bayarondera turabizi murabona ngene wonona amazi ukabura kuvoma amazi uyashire mu nzu hakiri kare muba amazi yo kamubona ariko bigenza gute ntacyo muraza kuduha na make nawe muzo mwavomye hari ico jewe ibintu sindabishaka rero jewe sawa mama sindabishaka sawa kandi ibi bintu ntuzubisubire sawa murakoze navyumvise sawa sawa abo reka nshingira reka nshusha kubintu Ibanga ridasanzwe.